Sí, buenas noches, hermanos y hermanas, pastores y pastoras también que están. Gracias a Dios tenemos la visita, ¿no?, de todos los pastores que nos visitan, ministros de Bolivia también que nos acompañan también así. Estamos agradecidos con Dios por la visita de los siervos, los hermanos también. Hoy es culto, ¿cierto? Es culto de oración, sí, el momento para poder escuchar la palabra así, ¿no? Sí, esta noche vamos a invitar, ¿sí?, al pastor Daniel Ho para la oración. Sí, vamos a invitarle al pastor Daniel Ho para que pueda acercarnos a Dios con una oración. Sí. Buenas noches, hermanos. Estamos muy agradecidos de esta oportunidad. Y he ido a diferentes ciudades en Bolivia, pero Sucre es muy bonita. No he visto ningún grafiti en las calles. Wow. Uy, eso es Sudamérica, difícil ver ese ambiente. Y luego no hay basura en la calle. Ah, eso. Bien, bien bonita. La Paz también bonita, Cochabamba y también Santa Cruz, pero Sucre también tiene otro ambiente, wow, bien bonito. Por eso la gente tiene que viajar y conocer diferentes lugares. Wow. Existe siempre otro mundo. Estamos muy agradecidos. En enero ya vamos a hacer gran bulla aquí en Sucre para anunciar el Evangelio. Nosotros aquí estamos y Dios cada paso, cada momento nos ayudará. Voy a orar, oremos. Gracias, Padre, por esta noche. Estamos muy agradecidos por tu promesa. A través de tu palabra nos ha hablado. Todo Bolivia será salvo, según tu promesa. A través de ese encuentro, todo Bolivia escuchará el Evangelio, todo Bolivia conocerá a Cristo. Gracias, Padre. Nosotros estamos viendo la ayuda de Dios. Siempre hay situación, siempre hay circunstancia, pero la mano de Dios, la ayuda de Dios siempre más grande que todo. Gracias, Padre, por esa oportunidad. Nosotros aquí estamos en la ciudad Sucre. ¿Quién comenzó su obra? ¿Quién abrió esa puerta? Tú comenzaste la obra, tú abriste las puertas. Tú, Señor, terminará bien. Tú nos ayudarás a cada paso, cada momento. Nosotros no amamos a Bolivia, pero Cristo ama a Bolivia. Cristo aprecia a Bolivia. Cristo tiene gran propósito, una nación tan grande, Bolivia. Por eso esta vez, a través del siervo, nuestro pastor Oxupá, con Coro Gracia, todos los pastores internacionales, nacionales, van a reunir aquí en Sucre, van a escuchar el Evangelio, la obra de Dios. Gracias, Padre. Esta vez el pastor Shinongun vino. En esta noche va a compartir la palabra de Dios. También mañana ya nuestro pastor Kim Gi-sung va a llegar. Había dificultades, pero nuestro Dios nos ayudó a superar todo. También Dios le da la fortaleza, pastor Andrés Lim, su esposa, su familia, todos los ministros, ministra. Tengan el corazón unido con el pastor Andrés. No mira la situación, no mira al hombre, sino fije su corazón a Cristo, al siervo de Dios. Dios suple todas nuestras necesidades. Nos envía muchos voluntarios servir juntos diferentes áreas. Dios bendice los hermanos de Bolivia, suple toda su necesidad. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Tú nos darás la fortaleza, podemos hacer todo. Gracias, Señor, en esta noche, a través de tu palabra, Dios llenará en nuestro corazón. Gracias, Padre. Bendice también la salud, nuestro pastor Usupa, su esposa Samonim. Ten compasión por la vida de ellos. Gracias, Señor, en esta noche. También los hermanos voluntarios están colaborando. Dios los cuida, los protege, hermana también. Te amamos. Te lo pedimos por el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Estoy muy agradecido con Dios, ¿no?, por este tiempo de mi vida que me permite vivir en Sucre, sí, estar aquí también en la iglesia de Sucre. Y en verdad estaba en una de las ciudades, estoy en una de las ciudades más hermosas de Bolivia. Sí, también los hermanos también visitaron, ¿no?, a la ciudad hermosa de Bolivia, es la ciudad blanca, ¿no? Así, y con Dios agradecido por la palabra, por este encuentro mundial, que es una gran bendición, sí, llevar adelante este evento, porque sabemos y tenemos muy seguros de que muchas personas recibirán la salvación, escucharán el Evangelio, muchas personas entrarán junto con nosotros al reino de los cielos. Eso me da gran alegría en mi corazón así. Sí, de esta oportunidad vamos a tener lo que es el tiempo de los testimonios, sí, el tiempo para agradecer a Dios, glorificar a Dios. Así, vamos a invitar al hermano Moisés Corrales, sí, quien va a compartirnos y su testimonio, sí, viviendo, participando en la iglesia, escuchando la palabra. Sí. Invitamos al hermano Moisés Corrales para que nos pueda compartir su testimonio. Muy agradecido, ¿no? Dios nos permite alojar a los siervos, ¿no? Aunque hay dificultad, hay situación, hay problemas, pero realmente mucha bendición siempre llega. Cuando están los siervos, siempre hay abundancia. Eso yo puedo mucho agradecer a Dios. Yo siempre veo que nuestra tesorería vacío siempre, pero cuando hay evento, cuando llegan los siervos, llenito está y aumentamos más cosas. No sé de dónde aparece. Yo a veces pienso, Evangelista Rodrigo tiene bolsillo mágico, digo, porque siempre saca algo de ahí. Y yo estoy muy agradecido, hermanos, de que Dios nos permite, ¿no?, este campamento mundial, ¿no? No mirando nuestra condición de nosotros, ¿no?, sino que realmente Dios quiere, un propósito tiene acá para Sucre, ¿no? Realmente vamos a ser muchos, ¿no? Ahorita estamos aquí de todo, ¿no? Y los pastores siempre me dicen, ¿no? Campamento mundial no es de vos, hermano, me dicen, sino es de todo Bolivia. Y viendo, yo no pensaba, pero vienen hermanos de La Paz, Caranavi, Cochabamba, entonces yo me pongo muy, muy feliz, ¿no? Ya, todo este evento es así como de Bolivia, así, ¿no? Yo estoy muy agradecido, hermanos, y también a los siervos de que puedan venir, ¿no? También puedan orar por mi familia, ¿no? También por los hermanos también que no están viniendo también, ¿no? Y agradecer más que todo a los siervos que nos están trayendo la palabra, ¿no? Eso nomás quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Y sí, cuando había ese rumor, ¿no?, de realizar el encuentro mundial aquí en Sucre, para mí eso era imposible, sí. Y tenía en mi corazón así invitar a un pastor, sí, Pastor Joaquín, Pastor Daniel, hacia Sucre, así. Pero mirando, y eso era imposible así. Entonces pensaba, Pastor Oxopar, imposible puede llegar aquí a Sucre. Pastor Daniel, imposible. ¿Qué podemos hacer? Pensaba. A seminario bíblico, y no creo así, no puede venir para eso así. Pero ahora puedo ver, ¿no? Y que el siervo va a llegar y también muchas personas escucharán el Evangelio. Y realmente ese es todo trabajo de Dios. Que los hermanos estén aquí en Sucre, de diferentes iglesias, hasta del lugar de la iglesia más lejos, sí, Riberalta llegó aquí a Sucre, ¿no? Para poder hacer la preparación, apoyar así. Por eso en mi corazón tengo mucho agradecimiento por el apoyo de cada uno de los hermanos. Todo esto hace ver a mí, no está solo, sí, Sucre no está solo, sino de este encuentro mundial junto con los hermanos en Cristo que Dios nos dio, se va a preparar para que siervo pueda predicar evangelio y muchas almas así puedan recibir la salvación. Así. Yo creo que todos nosotros, los hermanos también, los ministros, están muy agradecidos, ¿cierto? Amén. Sí, yo estoy muy feliz. Sí, esta oportunidad vamos a tener el tiempo de ver un video, sí, video resumen del encuentro mundial, sí, video resumen, y vamos a trasladarnos, ¿sí? Ya, aunque falta muy poco, casi como 3 meses, ¿sí? 3 meses falta y vamos a trasladarnos a ese momento, cómo vamos a vivir por medio de este video, ¿sí? Vamos a ver el video resumen del encuentro mundial, así, ¿sí? Adelante. Si está preparando, ¿no? Todavía el video, sí. Ustedes van a imaginar, esa actividad va a haber, estas cosas va a haber, estos siervos van a visitar, de esta manera va a compartirse el evangelio. Vamos a ver también el trabajo de Dios así. Sí, este lugar también aquí es ex-EGIP, sí, aquí era una institución muy grande que otorgaba carnets de identidad, licencias. Y yo venía a sacar mi carnet aquí. Mirando, imaginaba, no, aquí la iglesia puede ser, porque tenía tinglado así. Pero eso es imposible, sí, imposible así. El Campamento Mundial, que se celebra anualmente en diferentes lugares del El Campamento Mundial, que se celebra anualmente en diferentes lugares del Porque a su Hijo Jesucristo nos dio. Y ahora díganle, vivente soy, llegué pobre rico soy, por lo que hizo el Señor. Muchas gracias. Una vez más vamos a dar fuertes aplausos al coro de las misioneras temporales. Tenemos esa gracia, ¿no?, de tener aquí ahora en Sucre, ¿no?, en Bolivia también dos misioneras temporales que dan su servicio de voluntario aquí en Bolivia. Si hace varios años casi no teníamos, ¿no? Y ahora tenemos esa gracia, sí. Si ahora es el tiempo más importante, si todos puedan apagar, poner en modo silencio para que no pueda interrumpir el tiempo del mensaje. Sí. Vamos a invitar al pastor Ong Shin para que nos pueda compartir lo que es la palabra de Dios. Pastor Ong Shin es el pastor de la iglesia Buenas Nuevas, Corea del Sur. Sumaq ch'isi kachun tukuypaq wawqimasis. Kunan ch'isi mask'arisunchis San Marcos libruta 11 aqapi. San Marcos libruta 11 aqapi 11 chijlenimanta pacha ñawirisaj. Jesusqa Jerusalenman chayaspa temploman yaykorqa muyuyninpi tukuy imata qhawaspataq ch'isiyaykuñakaqtin 12 apostolesninwan Betaniaman rerqa. Q'ayantin Betaniamanta kutirimusaqtinku Jesús yarqhachikorqa. Karumantataq rikorqa uj higo sach'ata q'omer laqhesniyuqta poqoyta tariyta munaspa higo sach'aman qayllaykorqa, manataq poqoyta tarirqachu, mana chayqa laqhesllata, imaraykuchus manaraq higos tiempochu karqa. Chanta Jesús higo sach'aman nerqa, ama hayk'aq pipis poqoyniykita mikhuchunchu, nispa. Yachachisqasnintaq chay nisqanta uyarirqanku. 20 chijlayniman risunchis. Q'ayantinqa tutamanta ñanta risaspa maldecisqa karqa chay higo sach'a rikorqanku, saphinmanta pacha ch'akisqata. Pedrota Jesuspaq nisqanta yuyarikuspa nerqa, yachaychej Señor, qhawariy maldecisqayki higo sach'aqa ch'akipusqa, nispa. Ajinamanta kutirimunqa chiqatapuni niykichus pichus monteta nisaq chiqa Pedrota Jesuspa nisqanta yuyarikuspa nerqa, yachachiq Señor, qhawariy maldecisqayki higo sach'a ch'akipusqa, nispa. Jesusta kuticherqa, Diospi tukuy sonqo creeychej. Chiqantapuni niykichej, sichus pipis kay orqota niman hatariy hatun qochaman wikch'uykukuy nispa, sonqoykipitaq mana iskayrayaspa creen, chayqa paypaq nisqan ruwasqa kanqa. Chayrayku ñuqa niykichis Diosmanta imatapis mañakuspa hap'inkichejta, creenkichej hap'inkichejtaj. Kaykama ñawirisunchis. Higuera, chay higuera sach'aqa saphinmanta pacha ch'aki kasarqa. Imaraykutaq ch'akiporqari? Imaraykutaq Jesús kay higo sach'aman qayllaykorqa? Imaraykutaq poqoyninta pay mañarqa? Chay higo sach'aqa laqhesniyuqlla kasarqa, pero mana poqoynin karqaraqchu. Chayrayku Jesucristo chay higo sach'ata maldicerqa. Ñuqapi salvación hap'isqaymanta pacha askha tiempo kawsayta apaykachaspa ñuqa nej kani tukuy sunquyta hich'aj kani chay poqoynin chay poqoykunas kananpaq kay kawsayniypi. Chayrayku runas kawsayniyta qhawaspa mana poqoykunas kawsayniypi karqachu, runaspis chayta qhawayataq kanku. Ñuqa yuyaykachaj kani askha kutita ñuqaypata feyniy tiyan, mana feyniy kanchu nitaq allinta ima ruway atinichu nispa. Chiqatapuni ñuqaqa kallpachakuq kani chay poqoykunas kananpaq. Chayrayku mana hayk'aq kayta atirqachu chay poqoy ñuqapi. Mana poqoy kanchu kanpis, sichus saphiwan ujlla ruwakuman karqa chay, chay hinalla allin kanman karqa. Hinapis mana qhaway atirqanichu chay saphita chay ukhupi kasqanta, creencia kawsayniyqa fracasasqa kasarqa. Uj kuti Coreapi tiyan iglesiayku uj kuti chay iglesiapi runamasi ministro hina pay conferenciata quq hamurqa. Kunan payqa África iglesia Africapi pay pastoreasan. Chayrayku ñuqa chay zonallapitaq Chinchu sutiyuq chaypi pastoreasarqani. Chay runamasiyqa chay pastor chay zonayman chayamuspa chay noticiata uyarispa ñuqa manchay kusisqa kasarqani. Ñuqapis participarqani chay conferenciapi iglesiampi paywan khuska ñuqa kasarqani. Haqay tiempopi uyarispa conferencianta palabrata uyarispa ñuqa cambiay atirqani sunquyta. Qankunapis kikinsinu kankichis? Qankunapis kay creencia kawsayta qankuna kawsayniykichista qhawaspa mana chay poqoy kanchu. Qankunapis t'ukurinkichis ñuqa ma ima ruway atinichu allinta nispa. Ñuqapis askha kutita t'ukurini. Pero chay p'unchaypi uyarispa kay palabrata chantapis compartispa Kimson Juan kay wawqi masiwan mana kaypi sumaqmantachu lluqsishan chay poqoyqa. Chay saphin niqta pay chay sach'aqa poqoynin kay atin. Chay poqoy qhawakun uqniqpi. Poqoy qhawakuy atin pero saphita mana qhaway atinchischu. Ñuqanchis askha kutita qhawanchis maypichus qhawakun chayta. Paykuna nisqanku creesqankuta kanpis, pero kawsayninpi mana poqoy kanchu, chayqa mana feychu. Imaynatachu nin mana poqoy kanchu chayrayku ma feynin kanchu nispa. Diosqa mana poqoytachu qhawan, mana chayqa saphinta qhawan. Diosqa saphinta qhawan. Kunankama ñuqa mana saphita qhawanichu. Ñuqaqa poqoyllata qhawaq kani, chay qhawakun. Chayrayku creencia kawsaynipi llakiykunas karqa. Wawqi mas mayqintaq astawan allin kasan, chay saphinejta poqoyqa lluqsiyatin. Chay saphiqa kawsayniykichispipis sumaqmantapuni kasan. Qankunapis mana qhawayatinkichishchu chay creencia kawsayniykichispi imaynachus kasqanta. Jesucristo rikch'anachinanpi chay tawa tarpujmanta, chay tawa poqoykunaspi. Tawa neqpi ñanpi, chay rumi patapi, khiska patapi, ch'aki ñanpi, chaypi saphi urmarqa. Ujneqpitaq lluqsirqa. Chay khiska patapi mana wiñayatirqachu. Chay rumirarapi nitaq chay plantaqa chay poqoy chay mujuqa lluqsiyatirqachu, hinamanta poqoyqa lluqsiq. Ñuqa t'ukuriq kani, mana kanchu kawsayniypi chay poqoyqa, ni fey saphillapis kapuwarqachu. Mana ñuqa poqoykunasta kawsayniypi atirqanichu quyta. Mana chay feyta saphin saqiyatinchu chayqa, Dios chay runata qhawaspa nin, kayqa fey nispa. Chayrayku chay p'unchay palabrata uyarispa ñuqa tariyatirqani kay creencia kawsaynipi mayqinchus chay problema kasqanta. Dios cambian sonqoyta, ñuqa qhawasarqani poqoykunasta, mana chayqa saphita qhawanay karqa. Kawsayniykichispi ama chay poqoy kan ni qoy atinchu kanpis. Pero saphin sumaq chay saphinqa hasta ukhupiña kasan. Chay saphinejta poqoy kay qoyta atin. Uj p'unchaypi qankunapis chay poqoykunata qoyta atinkichis. Tiyan uj warmi, profeta warmi, chay warmiqta mana feynin kanchu chayqa payqa manchay aychaman k'askasqa kasan. Warmin seminarista hina kasan. Chay warminqa feynejta, qosantaq feynejta purisan, warmintaq paywan khuska purin, paypata mana feynin karqachu nimapis. Mana feynin kanchu, pero chayqa nima problemachu kashan. Feyni allinpis kachunpis amapis kachunchu feyniqa mana chayqa importantechu kasan. Ñuqanchis t'ukurinchispuni, ñuqa feyniy kanan tiyan nispa, ñuqaypata. Hermanos, uj kuti ñuqa participarqani campamento mundial Jamaica suyupi. Jaqay tiempopi cantata navideña ruwasarqanku. Qankuna riqsinkichikchu kay Jamaica suyuta? Jamaicaqa uj isla kasan. Tukuynin estructura cantata navideñajtaqa Estados Unidosmanta chayamunan tiyan. Chayrayku Estados Unidosmanta chayta barcopi apachimunku Jamaicakama. Chayamunkanpis chaypi mana cantata navideña ruwayatirqankuchu. Pastor Nueva Yorkmanta pastoresan chaypi payqa feynejta decidirqa apachimuyta. Chayrayku ujpata feynin kan chayqa fey tiyan. Ujqa decidin sonqonpi fey nejta. Ujpata feynin kan chayqa fey nejta decidin ñuqanchisqa hap'inallanchis tiyan chaytaqa. Ari nispa chay feyta chay fey nejta Dios llank'arin. Qhawaspa hinamanta ñuqapi mana ima feypis karqachu. Hinata qhawarispa ruwayatsaqchu imatapis? Tiemponpi rispa Jamaicaman ni ima ruwayatachu kani, pero uj p'unchay uyarispa chaypis qhipakullarqataq. Aplicacionpi churaspa barcoq sutinta churaykuspa mayniqtachus rinan chayqa lluqsin chiqatapuni. Qhawarispa kay aplicacionniqta chay barco chayamusan. Niraj cantata navideñata ruwaspa chay barcoqa chayamunan tiyan. Hinata pasaspa aduananiqta chantapis recién atinku ruway sayarichiyta chay escenariota. Chay campamento mundial ruwananku kasan chay p'unchaypi chayamurqa chay barcoqa. Jamaicapiqa ñawpaqta Jamaicapi chaypipuni chayta presentarqanku. Aduanata pasunankupaq 15 tawa p'unchay pasan. Chay container yaykuspa chay ukhupi q'alata tukuy ima revisanku. Chanta aprobarqanku usqhayllata, chanta chay container usqhayllata chay evento lugarman chayarqa. Chayrayku paqarinimanta pacha sapa p'unchay chay p'unchayninpi instalaspa tutayaqtintaq chay cantata navideña kutirimuy atirqa manchay k'achapuni chay karqa. Dios saqen iglesia ukhupi uj runata decidinanpaq feynejta. Ñuqaykuqa kayta anchatapuni ashkhatapuni parlayku. Pikunachus talentosta hap'inku, iskay talentosta, chanta uj talentota. Uj talentota hap'ispa mana yacharqankuchu imaynatachus ruwanankuta. Pero uj runata karqa phisqa talentosnin. Kay runa imaynatataq ruwaq? Qallaykuspa payman chaypi yachaqan. Dueñoj sonqonta hap'ispa chay phisqa talento hap'iyqa chaypi negociarqaña. Bibliapi ñawirispa imaynatachus ruwanku chaypi chay phisqa talento ruwasqanta kikinta ruwallarqataq. Chay phisqa talentos hap'istaq feyniqta avanzaspa kikin pay ruwallarqataq. Pero chay uj talento hap'iqri mana pay kikinchu ruwarqa. Imarayku hina ruwarqa? Payqa astawan alli ujnin kaqmanta kaspa hinarqa chayrayku. Chay runaqa mana allintachu ruwan kanpis wakinkuna hina. Imaraykutaq phisqa talento iskay talento hap'irqanku, pero chay runari uj talentollata hap'irqa. P'inqasqa karqa. Ima sunquwataq hina ruwarqari? Hinata yachaqaspa paykunata qhatispa hina ruwanman karqa, pero payqa ma hinatachu ruwarqa. Chayrayku ma poqoy qhawakunchu kawsayninpi. Qankuna uj sunqullata uj sunqulla churakuspa ruwayta atinkichis, Dios qankunata yachachisunkichis, Diospis guiasasunkichis. Chantapis Dios ruwan poqoy kananpaq kawsayniykichispi. Ñuqapis 30 watata pastoreasarqani. Ñuqa parlasqayqa sencillolla kaspa hina, pero kay secretota mana yachankichu. Chayrayku ñuqa creencia kawsayniy mana atikuqchu apaykachay. Misión Busan llaqtaman kachawarqa, chaypi huk pastor Liminchul karqa. Kunanqa pastor Kim Bin Son kasan. Q'aya pastor Kim Bin Son chayamunqa. Hermanos, ñuqa mana imatapis allinta ruwarqanichu kanpis. Pastor Kim Kim Son chayamun Busan llaqtaman. Chay eventota ruwaspa, campamento mundialta, campaña evangelistata ruwaspa, cantata navideñata ruwaspa ima. Chaypi ruwarqanku huk grupota cacaotowan, chaypi pastoreswan parlarispa tukuy llaqtamanta. Chaypi wak grupota ruwaspa transmitinapaq, evangelizanapaq. Chayrayku chay Busan niqpi askha runas invitasqas karqanku. Chayrayku campamento mundial, hatun campaña evangelista, niraq chay hatun evento ruwasaspa. Huk killa ñawpaqta, huk killa khuskaniyuqpi ñuqayku tantakurqayku. Chaypi tantakuyku ñuqayku ch'isiyayninpi Zoom niqta. Ñuqaykuqa chay reunionman yaykuspa manchay p'inqakurqani. Wakin kuti ñuqa manchay p'inqakuqani, mana uyayta uqhariy atiqchu kani. Iglesiaymanta kaqkuna mana sino ñuqata parlawankuchu, maymatapis niwankuchu. Ah, pastorni imata ruwanri? Ah, chay pastor chay huk iglesiamanta askha kallpawan payqa thaskirisan. Pastorninchista qhawarispa mana payqa allinchu kasan nispa. Iglesiaymanta kaqkuna hinata sino parlaspa hinarqanku, hinata ñuqa qhawarispa hinaq kani. Ñuqaq muyuyninpi askha siervos Diospata kasanku, chay phisqa talentostapis hap'inkuman hina paykunaqa thaskirisarqanku ñawpaqta. Ñuqa p'inqakuq kani kanpis. Ah, hermanos p'inqakunchis kanpis, hinata yachaqananchis tiyan. Amén. P'inqakunchis kanpis, pero ñuqanchis yachaqananchis tiyan. Ah, hermanos, huk matrimonio casarakun chayqa, Corea del Surpi paykunaqa 30% divorciakunku. Manchay llaki Corea del Surpi sumaq tiyanku kanpis. Pero chay runa wañuchikunku chaypi ashkhapuni kasan. Kay pachamanta ñawpaqtapuni chayqa san divorciopipis ñawpaqtapuni risanku. Chayrayku ñuqayku predicayku kay evangeliota hina conferenciasta quyku. Hermanos, matrimonio ukhupi mayqintaq astawan hatun ch'ampa kasan? Huk qhari hina tiyaspaqa wak ñanta ripun, chay hatun ch'ampa kasan. Qusayqa kay runa hina wak ñanta ripun. Mana uyanta qunchu, payqa ayqiykachallan. Mana hayk'aq allinyachiy atinchu. Chayrayku matrimonio ukhupi chay matrimonio ukhupi mana uyan qun chayqa, chayqa hatun ch'ampa kasan. P'inqakuni kanpis sunqunta cambiaspa cambiayta atin. Chay reunionman yaykuspa ñuqa p'inqakuq kani, nitaq uyayta uqhariyataqchu kani. Chay p'inqayniqta watiqmanta quwaqkanku, ñuqa yachaqay munaq kani watiqmanta. Ñuqanchis chayta copianchis chay iglesiamanta yachaqanchis chayqa. Dios chay iglesia kikillantaj iglesiaypipis Diosqa llank'arej. Chayrayku ñuqapi mana kanchu allin kaq feyqa. Hermanos tiyan uj imán nisuman chanta clavo kallantaj. Chay clavoqa chay clavoqta mana kallpan kanchu imanpata hinaqa. Chay clavo niqtaqa waj fierrota thalayatinmanchu ma thalayatinchu ma aysayatinchu. Chay clavoqa imanman k'askaykun. Chay clavoqta atiynin kallantaq. Chay clavoqa atin aysayta waj clavota. Atikunchu manachu? Kay fe leyninchisqa kikillantaq. Dios regalawanchis siervosta imaynatachus phisqa talentosta hap'inku paykunaqa. Chayrayku paykunaqa hap'ispa Diospaq sunqunta decidinku feynaqta hinamanta avanzanku. Ñuqanchis chay sunquta hap'ispa khuska huk sunqullawan ñawpaqman thaskiriyatinchis. Qankuna ukhupi pitaq puquyta astawan lluqsichiyachin? Wakinkunataq puquyninku chanta lluqsin. Pero astawan sumaqmanta kasan kay fe kawsay creencianchis saphiwanchus manachus khuska kashan chay. Sunquy ukhupi chiqatapuni conectasqa kasan kay hermano phisqa talentosta hap'iqwan. Chayrayku kay sapi sumaq churasqa kasan. Allin kashan kanpis chayqa ma qhawakunchu. Ima llakiypis iglesianchisman chayamun, ima phutiypis chayamun. Ima llakiypis chayamun. Uj pata sapin ukhupi kashan chayqa. Parachumpis, wayrachumpis, tempestadespis kachun ma urmanchu sapin ukhupiña kasqanrayku. Qankunaqta feyniykichis kanchu? Iglesiawan khuskachu Iglesia Misión Buenas Nuevaswan kankichis? Zonaykupi Busan llaqtapi Pastor Kim kay tiempopi kay femanta parlasan. Predicaneta qankunapis uyariyatinkichis testimonionta. Wawasnin wakinkuna ma allinchu kasanku. Chayrayku mana ruwayatinkuchu, ma necesidadesnin ruwayatinkuchu. Pero huk p'unchay pastor Ospar parlarqa wawasninman, wawasniykiqa allin kasan nispa. Chayrayku paykuna allinta wawasninkuta uywanku. Pero limite churan. Kay pastor t'ukurin sino atikunchu nispa. Hermanos ñuqanchispata tiyan limitesninchis. Ñuqanchis creespa Diospi, Diospata kanchu limitesnin? Chiqatapuni Diospi mana kanchu límites. Chayrayku creen wiñaypaq. Pastor Oxupar comparterqa Pastor Kimwan. Uj pianota tocaj. Ñawpaqta qhawakun allintachus ruwasan manachus chayqa. Imaynamantachu yachaqakun manchay k'acha chay qhawarikun. Pero practicaspa practicaspa mana avanzanchu allinta chayqa. Chay ratupi wakinkuna kaykama ama ruwayatinichu hinata paykunaqa saqiraspa ripunku. Wakinkunatari mana yachaqankunchu avanzasqankuchus manachus chayqa ma qhawakuyatinchu. Pero paykunaqa practicasanku pianota tocarisanku. Qankunapis kay evangeliota predicaspa wakinkuna uyarinku, wakinkuna mana uyarinkuchu. Mana allin funcionan chayqa kay kamalla nispa abandonanku. Ñuqanchisqa mana waj kawsayman feynejta yaykuy atinchischu. Kay runaqa practicaspa practicaspa mosoq kawsayman yaykun. Chayrayku feqa kashan creey wiñaypaq. Diospi creespa, Diospa palabranpi creespa, Diospi creellankupuni. Uj pastor ñuqata niwarqa, aguantaspa, aguantaspa, último kama payqa salvacionta taripanqa. Feyqa creenallapuni kasan. Amén. Continuamente chayta qhawarispa lugarninpi kaspa. Mana sino feynin kanchu chayrayku menosprecian. Mana poqoynin kanchu kanpis hina menospreciasan. Warmi ñuqata niwarqa. Warmi astawan yuyayniyuq ñuqamantaqa. Warmiqa 15 wata kuraj ñuqamanta. Chayrayku warmitaq 10 p'unchay ñawpaqta salvacionta hap'isqa ñuqamantaqa. 10 p'unchay pasqamanta ñuqa recién salvacionta tariparqani. Chayrayku warmi niwaq mana qan kawaqchu karqanichu ñuqa salvacionta hap'iyman karqa nispa. Hinata menospreciawan warmiyqa. Uj p'unchay warmi niwarqa. Qosay, qantaq hayk'aqtaq qanpata fey poqoyniyki kanqari nispa. Ñuqa hinallatachu tiyasaq chanta wañusaqchu? Chanta chay tiempopi uj t'ika tiyan Murambada sutiyuq. Chay pikunachus budistaspi creenku chay paykunaqa uj t'ika mana kanchu chaypi creenku. Chay t'ikaqa 1000 wataspi uj kutillata t'ikarin. Warmitaq niwarqa ama llakikuychu nispa. Qanqa uj palabrata yachankichu? Qanqa uj hatun chuwa hina astawan tardeyayta prosperanqa. Ñuqaqa chay t'ika hina kani ujllata 1000 watapi t'ikarisaq. Aguantaspa hasta tukukunakama hinamanta salvacionta taripanqa nispa. Chayrayku feynin kanchu manachu? Chayrayku cuidana tiyan lugarninpi Dios llank'anankama. Chay feyta experimentanku kanpis. Pero mana iglesiapi tukukunankamachu kashan chayqa mana chayqa feychu kasan. Escuela misioneramanta graduakunku kanpis. Imaynatataq paykuna ñuqanchismanta lluqsinku? Imaynatataq paykuna ninku mana ñuqanchispata kasqanta? Feyqa kashan ujlla kay chaymanta. Amén. Dios guiaspa ñuqanchis chaymanta kananchispaq. Ari, hermanos, chay profetaq warman hina imaynata llank'arin? Dios munan ñuqa hina ñuqa aychaman k'asqa mana feyniy kanchu, pero Dios llank'ayta munan ñuqanchispi. Ari, qankuna ukhupi tukuy wawqi masmanta mana feyniy kanchu nispa. Hinatachu t'ukurisankichis kanpis kay runaqa ñuqa hina nispa. Kay wawqi masiwan Diospata tiyan voluntadnin paywan llank'arinanpaq. Dios nejta ñuqanchis atinchis uj runa feyniyuq kayta. Ñuqanchis creenchis kay Diospi. Chayrayku aychayta qhawarispa imaraykutaq warmi hinata niwari nispa. Kunanqa riqsispa warmipata askha munaynin karqa. Pastorespaq warmisninkuwan warmiqa wak pastorata qhawarispa mana sino feynin kanchu mana ñuqaypatachu hina. Pero chay warmiqa qusanta sumaqta tarirqa. Chayrayku qhawarispa warmiqa ñuqata qhawarispa qusaywan tinkuspa imaynatataq ñuqa kaypi kaymari nispa. Transmitikusan kay en vivopi. Chayrayku hinamanta warmiyta ñuqata hap'iwaspa chanta qusay feyniqta avanzaspa chanta warmiypaq kawsayninpis t'ikariyatin. Ñawpaqta pastor Oxupar compartiyta munarqa ministruswan. Chay ministros pachaj iskay pachaj kanku mana allinta paykunawan parlariyataqchu chay niqta payqa aqllan wakinkuna ministrusta. Imaynamanta pay aqllan qankuna yachankichischu chayta. A pastores encargadosta zonanpi ñawpaqta aqllan pikunachus mana pastoreay munanku chaykunata. Chay pastor encargado kay pastorqa mana pastoreay munanchu nispa. Wakin kuti 46 ministrusta aqllarqanku. Iskaykuqpi 36 pastores aqllasqas karqanku. Chanta 28 pastores aqllarqanku. Pero ñuqata aqllallawaqpuni kanku. Ñuqa aqllasqapuni karqani sapa kuti. Listapi kay runaqa mana pastoreananchu tiyan chaypi ñuqa kasarqani. Y warmikamata cocinapi parlanku. Kunan qusayki watiqmanta chay listapi kasan mana pastoreay atinchu nispa. Chayta uyarispa p'inqakuq kani. Qankuna chayta qhawariychis warmipis p'inqakuq ñuqa imaynata p'inqakuq kaniri. Qusayqa mana hayk'aq allin kanmanchu nispa. Uktawan kawsarimunqa chanta hamunqa nispa. Mana payqa hayk'apis wañunqachu. Haqay tiempopi manchay umay nanachiwaq. Hinapis kaykunasqa ni imaynamanta espirituytaqa mayma ruwarqachu. Kaykunaqa yanapawan saphi kay fe saphi astawan ukhuman yaykunanpaq. Ñuqa Pastor King Vinson qayllalla kasaspa askha obras Pastor Kimpata Dios yachachiwan Dios qowan kayta. Chayrayku ñuqa manchayta testifikaq kani Dios qowan kayta. Kay fe chiqa kaq kasan mana ñuqa imatapis ruwanichu. Churana kasan Dios niqta imachus ruwakusqan. Jesucristo fe niqta parlan chayqa. Discípulos niq kanku astawan feyta quway nispa. Discípulos t'ukuriq kanku paykunaqa t'ukuriq kanku feyniyuq kasqankuta. Paykuna t'ukuriq kanku feyniyuq kasqankuta. Chayrayku astawan feyta yapawayku nispa niq. Pero Jesucristo imatataq nirqa discípulos ninman? Sonqoykichispi tiyan kanmanchu chayqa uj mostaza muju hina, chay sicómoro such'ata parlankichis chayqa plantawaqchis nispa. Imaniyta munan? Sonqonpi mana mostaza mujullapis hina karqachu feyninqa, hinata feymanta parlarqa. Uj siervomantapis chay siervos may imachu karqa chay siervojta ni iman karqachu, chayrayku Señor nin pay ruwasqanta. Uj runa ch'usaq sonqon kashan chayqa, chay kashan fey runaqa. Jesucristo parlasan fey allin kaq fey kay pachamanta, a nin riy nin chayqa rin, hamuy nin chayqa hamun. Amén. Wawqimas chay higuera sach'a imaraykutaq maldicionta hap'irqa? Jesucristo qallaykurqa chay higueraman chanta poqoyninta mañarqa. Jesucristo nichu allin kasan, mana tiempo raqchu karqa, pero payta poqoyta mañasarqa. Qankunaqtapis kanchu hina iskay chay t'ukuyniykichis, watukuyniykichis, chay Diospaq siervon hina iglesia ñuqanchista mañawayku kay feca poqoyta. Ñuqanchis chay higuera hina, kunan mana tiempo chay poqoy qonanpaq, hinata t'ukurisankichis. Imarayku chay higueraj lugarninpi chiqapuni. Ima tiempopipis kanchu poqoykunas wawqimasis? Bibliapi nin mana tiempon chayamusqanta chay tiempo poqoy tiempo. Chayrayku chay sach'a niqta chay higuera sach'aqa rasuqniyuq kaspina kayqa hatun ch'ampa kasan. Kay niqta maldicionta payqa hap'in. Ñuqa t'ukuriq kani kanpis mana chay poqoy tiempo kanraqchu, pero iglesiapi Diospaq siervo ñuqaykuta exigiwayku. Qhawayniyman hina mana tiempo chayamuraqchu. Ñuqa qhawani kanpis ma tiempo chayamuraqchu. Hinapis Jesús munan chayrayku junt'akunqa. Ñuqaqa mana decidispa tiempoyta hayk'ataq Jesús mañan chayqa tiempon kasan Diospaq tiempon. Uj limiten kaspa mayma tentacionpis kanqachu, nitaq llakiykunasnin kanqachu, nitaq phutiykunasnin kanchu. Hermanos, imaraykutaq Judas Iscariote sipikurqa? Payqa limitenta pay decidirqa. Chayrayku pay wañuchikunan karqa. Hermanos, imaraykutaq ashkha nanay tiyan ñuqanchispaq? Ima ima ch'ampapis chayqa ñuqanchis decidinchis maykamachus limitinchis kashan chaykama. Pero kay fe Diospi creejkuna ma limiten kanchu. Dios maypipis payqa llank'an. Chayrayku Diospaq gracia ñawpaqinta rin chayqa, Jesuspaq tiempon wakichisqapuni kasan. Qhawayniyman hina mana chay tiempo chayamuraqchu. Jesucristo mañan chayqa, Jesucristo mañan chay poqoyta chayqa, chayqa t'ukuyninchis hina. Qankuna Jesucristowan khuska kaspa ñawpaqta thaskiriyatinkichis. Diosqa chay poqoyta kawsayninchispi qunqa. Chay creencia kawsayninchispi uj kuti Jesús Jerusalenman rinan karqa. Bibliapi imayna qillqasqa kasan? Jesucristo humilde chayraykuchu burritoman payqa lluq'aykurqa? Chayrayku discipulosninta kacharqa chayman rinankupaj chanta chay pollinuta apamuy chaypi payqa watasqa kasan nispa. Ima niyta munan watasqa kasqanta? Watasqa kashan chayqa dueñoyoj chay pollinoqa. Ñuqanchis munanchis chay pollinuta apamuyta chayqa chay pollino watasqa kasan. Chay dueñoqa watonqa mayman apasankichis nispa. Niychis señor kayta apaykachanqa nispa. Discípulos Jesuspa palabran hap'ispa Jesuspa palabrallan apayta aterqa. Kaypi Pastor Andresqa kay chimpapi qhawasuman uj autota Mercedes Benz hinata uj Mercedes Benz apamunman pay apamunqa chayqa uj delito kanman iskay watata sino paykuna payqa carcelman yaykunqa qankuna hinapis chay autota apamuwaqchis pero chay discipulosqa rirqanku. Chay discípulos chay higuerata qhawaspa ch'aki kaspa chanta Jesusta parlarqa. Iskay chunka ujniyuq chillanipi Pedrota Jesusta nisqanta yuyarikuspa nirqa yachachiq Señor qhawariy maldecisqayki higo sach'aqa ch'akipusqa nispa. Jesusta kutichirqa Diospi tukuy sonqo creeychej. Amén. Jesús kutichirqa Diospi tukuy sonqo creeychej. Mayqanta ujinayachiwanchis ujnin kaj feywan ujnin kajta mana feywan. Ujlla kan kanpis pero ujqa feyniyoj ujnintaq mana feyniyoj. Mana feynin kan chayqa chay higuera sach'a hina kawsayninqa uj infierno hina. Lázaro wañun. Lázaro wasinpi Jesuspa palabranpi creeyqa chay uj hatun raymi hina chiqapuni chari? Lázaro wañuña kanpis pero Jesuspi creespa palabranpi hanaq pachapi fiesta hina kanqa. Mana Diospi creen chayqa chay wasi imayna wasita kanmanri? Luto wasi hina. Chay secreto fe kawsaymanta Dios yachachiwaspa ñuqapi mana fe kanchu. Dios qowan uj runa feyniyuqpis kayman hina. Chay runata feyniyuq khuska rispa kawsayniypipis chay runa feyniyuq hina Diospaq atiynin qhawarikun. Diospaq ruwaynin qhawarikun. Ñuqaypata huch'isitu feyniy kan nispa chayrayku kay obrata qhawani nispa chiqatapuni mana ñuqa parlay atinichu hinataqa. Ñuqaqa 0% ch'usaq karqa ma feyniy karqachu. Chay runaqta 100% feynin karqa chay kawsay chayan kawsaynipi chanta poqoyta qun. Ñawpaqta niraq Pastor King Kimson kay llaqtaman chayamuspa ñuqayku ruwarqayku universidadpi kuraq kaq runaspaq ñuqayku t'ukurirqayku. Ñuqayku chay plan trabajoman ruwasqayku nichu allin kasan nispa ñuqayku kallpakurqayku kanpis ma ima ruway atirqaykuchu tentación chayamurqa. Nitaq conferenciata quy atirqankuchu chay kuraqkunapaq chanta Pastor King Kimson chayamurqa chantataq campamento mundialta hinaman ruwarqayku chaymanta watiqmanta hatun campaña evangelística ruwallarqaykutaq imaynatachus waq llaqtaspi ruwanku Chanta watiqmanta kay llaqtayku copiallarqataq. Kinsa chay tercera edad kuraj kaqkunapaq allin misk'i mikhunata ruwananku karqa. Chantapis clases takirinankupaq ruwanata. Hermano, mañuqaypata chiqatapuni feyniy karqachu? Chay siervo feyniyuq chayamun. Chay llaqtaykupi askha iglesias wiñarinku. Iglesianchispuni chiqatapuni kuraj kaq runas 60 70 runas hamunku. Chiqatapuni askha runas hamunku. Mana iglesiaykupi buses kanchu chayrayku paykunata mana apaykachay atirqaykuchu. Chayrayku kay tiempoqa servicio dominicalpi tukuy waynukus paykunata wajyaspaqa cultuman hamunankupaq. Pastor Kim Kimson chayamuqtin kayta payqa ninqa seno. Iglesia Teyonpi askha iglesia askha wawqimas hamunku 350 400 hina hamunku. Hinamanta wajyaspa tukuy hermanos hamunankupaq cultuman. Uj miembro iglesiamanta hina domingo hinalla mana sapankuchu hamunku. Mayqinpis ujtawan apamunanku tiyan. Mana runa masin kanchu, allqupis purisachun callepi allqutapis apamunanku tiyan. Kay Boliviapi qhawarispa callepi mana problema kanchu chaymanta. Callepi askha allqus ma purinku. Kaypiqa allqus ashkhay. Mana allqus callepi kanqa chayqa qullqita pagaspa runasta rantispa apamunaykichis tiyan. Hinamanta tukuy miembrosta apamunaykichis tiyan. Chiqatapuni hina ruwayqa yanaparqa wiñarinanpaq iglesiaqa. Domingopi uj miembro paypis mana cultuman chayamuyatinchu. Ah, kunan pariente casarakusan pero hinapis iglesiaman risaq. Chiqatapuni. Chay uj miembropis ma chayamuyatirqachu. Ah, chayrayku uj runallatapis apamunan tiyan hinamanta tukuyta wajyaspa. Chay Deyonmanta chay iglesiapi hinamanta qallarirqayku. Iglesia Deyonpi hinata qallarirqanku. Ujnin kaq domingopi 600 runas chayamurqanku. Iskay kaqpi 700 runas chayamurqanku. Campaña evangelista tukukapun kunanqa 900 runas hina chayasanku. Kunan kuti diciembre killapi cantata navideña tukukunqa. Chay iglesiapi waranqa runasmanta astawan chayamunqanku. Chay área Busan iglesiaqa copiasan uj iglesiata. Busanpi iglesia mozos runas 100 uj 120 runas chayamunku. Iglesiamanta tukuy wawqi masis chayta qhawarispa t'ukurirqanku. Hinamanta Dios chay yachayta qurqa. Iglesianchispipis kikillantaq 17 de septiembrepi hatun feriado Coreapi chay p'unchayqa. Ministros tantakurqanku pastor Kim Kimson parlawarqa qampis hinata ruway iglesiaykipi nispa. Hinamanta 17 p'unchay septiembre killapi feriado Coreapiqa. Pero chay semanapiqa 15 p'unchay domingo p'unchay karqa. Warmitaq ladupi chukusqa kasaspa ñuqata qhawawarqa. Qan hayk'aq hinata ruwanki kay iglesia Deyon hinata nispa. Munasqay 15 septiembre hayk'aq imayna runataq hinata ruwanmanri? Coreapiqa hatun feriado tukuy rinku visitaq llaqtasninkuta. Warmi ñuqata toriykachawan manchayta. Qankuna Bibliata ñawirispa Diospaq celon ñuqanchista toriykachawanchis. Qankuna yachankichischu kayta? Ñawirinkichishchu Bibliapi kayta? Diospaq sunqu ñuqanchista toriyaykachawanchis. Ñawpaqta mana ñuqa kayta yacharqanichu, chayrayku ñuqa warmita nirqani saqiway nispa. Chayrayku ñuqa t'ukurirqani, ñuqa kay pay ñuqata saqiwanqa ñuqa feyniqta wiñasaq nispa. Chaqatapuni Dios ñuqata guiawan sunquyta apaykachan. Chayrayku iglesiaypi ñuqa tukuy wawqi masista parlarqani kay killa 15 de septiembrepi ruwasun hinata. Chaypi pusaq runas musuq chayamurqanku. Iglesiapipis hatun campaña evangelista tukukapurqa chaypi 13 runas chayamurqanku. Chayta qhawaspa wawqi masi parlarqanku. Imaynata pastorninchis 15 de septiembrepi hatun feriadopi imaynata hinamanta ruwayta atinri? Pastorpa yuyayninqa miembrosninmatapis yuyaynin kikillantaq. Pero ministroqta astawan allin hermanosmantaqa. Chayrayku chay entrenamientota hap'ispa yuyayninta chuqaspa hinata hap'ispa waj chay yachachiyta. Hap'ispa yachaqaspa kay fe kawsayta. Chay puquyqa mana feyniykichis niqtachu, qankuna feyniykichis niqtachu. Imaynatachus chay Jonatanpata iwasqan, Jonatanwan khuska rispa, qankunapis hap'ispa chay sunquwan khuska avanzaspa. Creyeni kawsayniykichispi Dios kikillantataq llank'arinqa. Qankuna ma decidichischu tiempoykichista, nitaq decidichischu limiteykichista. Jesucristo imaynatachus nirqa discipulosninman, imapis kachun creeychis Diospi. Diosqa llank'anqa chiqatapuni chanta qhawariyatinkichis Diospaq obranta. Amén. Kay kama compartisunchis, kunan orasunchis. Tata Dios ñuqayku qhawarispa puquyniykuta tentación chayamuq qhawaspa matiykuchu quyta puquyta. Chantapis qhawaspa puquyniykuta puquyniyku huch'uy kasqanta. Chiqatapuni ñuqaniqta mana hayk'aq ni uj runapis salvacionta taripayatinchu nitaq iglesiawan conectayatinchu. Imaynatachus kay higuera maldicionta hap'irqa. Creeyku Diospaq voluntadninpi guiaspa yachachispa ñuqaykuta. Chayrayku Dios guiarqa profetaq warminta wawanta imaynata pay guiarqa. Creeyku Dios yachachiwasaqku ñuqaykuta atinaykupaq hap'iyta Diospaq bendicionninta. Dios bendeciy Sucre llaqtata, Bolivia suyupi atinankupaq wakichiyta kay hatun eventota. Chantapis tukuy ñuqayku Dios quwayku feyta mana karunchakunaykupaq. Suyayku tukuy atinankuta fey Dios llank'arinqa. Gracias ta qoyku manchayta kay tiempo quwayku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ashkha pachiquykichis. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar fuertes aplausos al pastor porque compartió la palabra de Dios. Sí, Dios sí o sí va a trabajar en nuestras vidas. Sí, estoy muy agradecido con Dios por escuchar la palabra también. Sí, tenemos anuncios, ¿no? Mañana llega, sí, mañana 7 de noviembre llega el pastor Quimbizón, ¿no? Nos visita a la ciudad de Sucre por el encuentro mundial, a ver los lugares, tener reunión también con las autoridades. Mañana 9:20 llega el pastor aquí. Sí, también seguidamente, ¿no? Tenemos lo que es la conferencia en la Universidad San Francisco Javier para los universitarios y voluntarios. Sí, vamos a tener ese tiempo a las 10 de la mañana. Mismo tiempo también se tiene la reunión con el alcalde de Sucre. Sí, pedimos oración, sí, mucho tiempo hemos intentado y pedido también agendar, tener reunión, audiencia con el alcalde de Sucre. Una autoridad muy, muy ocupado, sí, su tiempo así, entonces solicitando y como nos agendó la reunión, 10:30 de la mañana es reunión con el alcalde de la ciudad de Sucre. Y también 11:30 y también con gobernador de Chuquisaca. Eso como era. Ya varias veces, dos oportunidades nos recibió gobernador. Sí, gobernador un poco una persona muy accesible, sí, una persona muy amable también así. Y esa oportunidad también llamó, ¿no? Yo voy a esperar, me estoy quedando a Sucre solo por recibir la autoridad que está llegando así. Si pedimos oraciones, Dios también va a trabajar, tenemos seguro, si estamos muy seguros, ¿no?, de que Dios va a trabajar cada momento así. Tenemos abierto las inscripciones, ¿no?, para voluntarios para el Encuentro Mundial de Jóvenes del Bicentenario de Bolivia 2025, ¿sí? Si todos los hermanos que desean ser participantes o voluntarios pueden registrarse en oficina. Sí, así. Siguiente anuncio tenemos todos los días, jueves a las 7:30 tenemos lo que es la transmisión, a las 7, transmisión del mensaje del pastor Oxopar, sí, por medio de Facebook. Tenemos también lo que es por medio, en idioma de quechua y también aymara, sí, entonces pueden invitar para que puedan escuchar y también ver la transmisión y escuchar la palabra de Dios también. Todos los días, jueves, ¿sí? También tenemos lo que es el estudio bíblico, ¿sí?, del Evangelio de San Mateo con el pastor Oxopar, los días martes a las 7 en punto y los días sábados a las 6 en punto. Sí, aquí en Sucre, señal abierta se transmite por Cristo TV, canal 28. Y por cable Cotes, canal 27, y por Entel TV, canal 72. Y por medio de este canal, muchos pastores, muchos hermanos escuchan, conocen al pastor Oxopar. Sí, así. Sí, tenemos lo, sí, ahora vamos a tener el tiempo de oración. Sí, como es culto de oración, ahora vamos a orar dos en dos.